Räägid, tulebki panna või? Nüüd läheb või? Oi, oi, ei. Ei lähe ju. Mida perset? Mida perset? Suren ära siia praegu. Ensimmäinen 1.57. Are you fucking kidding me, nagu? Bro, nagu miks nad muudavad seda mängu? Kogu aeg on asjad töödan, nüüd on mingi kepp käib. No mine ausad nahku, no ei kannata, siks sitte. Ta perset! Mis perse see on, kuitid, öelge mulle. Hallo. No. Täitsa perses, lihtsalt küpseta seda või midagi. No mida ma teen sellega, pista perses sulle selle oksa või? Kuhu ma panen selle? Mida fucki, nüüd ei saa küpsetada seda enam? Mis nüüd iga on? Nüüd ei saa enam niimoodi küpsetada või? Ah, nüüd tuleb mingi 100 aastat hiljem ju. Türja, mida nad selle teisiga teinud on? Mis asja nagu? Hallo? Oh my god. See uus koubiga. Läksid sisse siia meie või kus sa oled? No esimest paraadust sellest. Siin mäes ikka või? Ja. Mis siin konn on? Mis see mingi konnad on? Aa, Tono tuli! Mida putkaat? Täiesti perses üllipitsid tulid ennem kui see... Oh my god, mis retarded pasku! Ma mõtlesin, et siin on mingi konnad sees! Rainer, regular kido ja meelitaja saavad kõige rohkem õli. Show te kõõd, mees! Tulla minu poole, võtta riidet seljast, teeme kõigist täna toorelt. Ära muretse, võtan sinu enda hooldel, käia läbi sinu kõma tuhande. Keagea vastuda nõnda agressiide. Kuhu ma sõitsin? Ma ei vaadanki, kus ma olen? Vat? Ma võtsin aasta ja 9 miljet top jääda. Ma tegin kõigile 2 miljet lüüa käega. Tule mu lavale uuesti lipu, et lüüa käeta. Võlu väeta, ronid mu munade peale ilma määta. Ma olen Eesti pois, poe kivi paiski. Miks ma alguses olin? Kadakates vibud su küla pidu ja pakki pett. Vända neppia. Vända neppia tuleb kätt õlale panema. Mis asja? Vända näppi ja tuleb kätt õlale panema. Mis see tähendab siis? Mis asja? Mida pekki sa tahad öelda? Oota, esimene variants sulle tuli mingi gei, kes pani käe õlale lihtsalt nagu pani käe õlale. Ja siis sa lihtsalt mõtlesid, et paneks tolle liitaka selle eest. Okei, see tundub väga imelik arvestades seda, kui milline on klubi elu. Ehk siis klubi elu ongi selline, et sa paned käe õlale inimestele ja ütled, et mingi oi tšau või mingi... Ma ei tea umbes, et johou, et kuidas läheb vaata? Või noh, midagi sellist. See on nagu esimene halb variant, nii. Aga kui ta nagu näppis just ennem oma tilli ja see käsi mingi haise seda pani su õlale, siis sa tundsid seda haisu, mis ta riistalt tuli ja oli ta käe peal, siis ma saan nagu aru vaata. Aga ma nüüd ei teagi, sest ma arvan, et sa nagu klubisi tunne vaata niimoodi. Et... Ma nagu ei teagi nii, sellest esimesest variantist ma aru ei saa, sellepärast, et klubis ongi selline temaatika, et inimene tuleb paneb sulle käe õlale ja ütleb, et mingi tšau või midagi vaata. On ju tegelikult nagu, kui ma peaksin kõikidele inimestele mingi molli panema, kes mulle klubis on niimoodi tulnud, et mingi oho tšau kodir vaata, jou jou, siis ma oleks mingi, ma ei tea, mingi 100 venda juba löönud, aga nagu milleks? See ahv oli gei ilma naljata või? No see on just nagu, tead mida mina teen Crazy Sky? Iga kord kui mingi quit, mingi gei tuleb mulle ligi ajama klubis, mida on 2 korda juhtunud praeguseks hetkeks.
nagu võta seda naljaga ja teiseks joo kõik ta joogid ära nagu, mis ta sulle pakub või välja teeb. Lihtsalt jooda joogid ära ja siis, kui ta mingi küsib su numbrit või nagu päriselt arvab, et see on mingi teema, siis anna oma sõbra number nagu või midagi. Lihtsalt nagu anna mingi ükskõik mingi suvaline number, vaata. Anna mingi sõbra number ja siis lihtsalt mine minema ja jooda joogid ära kõik. Ongi kõik. Easy, vaata. Mingi tee tühjaks see vend lihtsalt. Aga nagu tavaliselt keid ei tule tegelikult ise nagu, kui see just keiklubis ei olnud. Keid ei tule kunagi nagu. Väga. Seda mingi suht mingi oma ette ja mingi. Ma ei tea. Nagu ei tule tavaliselt. Imo. Kui tulevad, eh? Jõuga alikas. Ei, nagu ma räägin minu parim, ma räägin minu enda parim nagu kogemus on sellega, kuidas... Siia ma olen klubi münt on, vaata, kus on hästi odavad joogid ja... Okei, enam ma ei tea, kas on nii palju odavad jooke seal. Aga põhimõtteliselt nagu klub münt on ikka üks suhteliselt odav, nagu seal sissepees maksab nagu mingi kümnekas ja siis mingi joogid on mis 2 euri või 3 euri, ma ei tea. Aga nagu seal, ma ütlen, ma tegin oma elu mingi long run ja lihtsalt ma lihtsalt tõmbasin terve fucking VIP laud oli niimoodi, et ääreni täis nagu jooke, noh, no on lihtsalt niimoodi, et nagu ebareaalselt palju jooke. Ja siis mingi vend lihtsalt tuli kutsus mu sinna, rääksime juttu, mingi rääks elust, vaata, ma sain kohe aru, et mingi veits kahtlane, vaata. Ja siis ma nagu lasin kätel käia selles mõttes, et lasin lihtsalt neid jooke. See see on. What the fuck, siin tossab midagi. Ja ma lihtsalt lasin kätel käia nagu. Helikopter siin. What? Mida pekki siin kohas? Ma pole kunagi näinud just. Mida? Anyway, ja siis ma jõin selle venna kõik joogid ära lihtsalt, ei kujuta ette. Ma nagu läksin full hämmi ja jõin kõik joogid ülikiirelt ära, mis sööl saada oli. Ma lihtsalt paugutasin neid jooke nagu. Ja kurat, kui uhke ma ise olin. Ei sain siin sõbra numbri pärast. Ei, tere. Kelle pollerid arvu saavad, kurat? Kus on inimesed? Mina arvan, et ma teen vanad akud, ma lähen sinna konstruktsiooni otse. Sealt on, vaata, see Bambi TV. Ilmar, meil on väga suured probleemid! Uus kuu, uus Vilmar, muu, ha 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 ha. Ei, see tõrsis. Vaata, mida Kerli kirjutas. Mida? Kui tipak? Kirli ehimatas täiega ma arvan. Oi, blää! Kurat, kui sa kuuleks seda sama lugu, mida mina! Kui Nexus vastati või? Nexus? Oleks see siis Nexus? Oota. Mul on tunne, et mingid tulnukad röövivad mind. Mida putkad? Poras postul. Mida perse, et mingid tulnukad viivad mind teisele planeedile praegu ausalt? Oi jumal auta. Even when I'm in Cherno, up in Electro, I will survive. When I'm out of ammo, I just let the wreck go, I will survive.